tayong San Stephen, dami pa siya sabi. Patay. Yan. Yan. Trip. Yan trip. Nagtitiblo. Ipa. Yan trip. Magublo si Nadine. Si Marlene. Nicole, where are you? Hawak mo dito. Marlene, magublo ka na na. Hawak mo dyan na. Kakanta ka ba? Sige, umaanda ka. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Look at it. Look, Vicky. Hoy, Vicky. Dali. Dali. Ang layo nyo kasi nakakila. Balikan nyo yan. Look, Vicky, look. Grabe. One more, baby. Pinakita. One more, babe. Si Kuya Carlo, nag-birthday ni Kuya Carlo. Like na. Sabi na ulit. Ako doon. Ito na. Okay. Ano na yung one ka. Yun, two, three. Kain na! Yan naman. Kain na! Slice na! Ate, paano sa kanya? Ate, ano wish mo, te? Boring. I don't even know what I'm saying. Handar ka, ate. Oo nga, parang baboy yung hinihiwa mo eh. Ate, wag mo nang iikat lahat tayong... Sige. Oo, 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 oo. Yung pandila. Mahiwa yung pandila. Half of the one that yun, 14 Paglakat mo yung Where's my baby? Hi, what will you say? Happy birthday, ate. Say happy birthday, ate po. Good. Did you sing? Did you sing happy birthday, Didi po? Didi? Didi? Did you say happy birthday po? Say happy birthday, ate. Carlo? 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 Bakit nandyan ka? Ayan, maanda ko ba? Ayan, stop mo. Ay, wiwi, ate Marlene, wiwi si Nadine. Wiwi. Ha? Asaan? Isa pa. Pwede mo magdoble. Baka mamaya may hindi. Galit sa akin. Uy, ano pa ba yung... Ano naman ng razor yung kanyang braso? Ay, naku, iwan ko siguro para natamaan pa ganun. Pa ganun. Nasa kabilang, may customer na kabila. Nasa tabi niya, para mag-move yata siya to the other side. kasi dito yung sa kabila. Ba yan? Mag-serve ka na, te. Hindi pantay. Ano na? Pabayaan mo na, te. Magbigay ka na. Okay, apat.
Mark. Kanina naka-on. Ako, naka-on. Kanina. Ilan mo na lang uli ngayon? Kasi,